ette, et kui üks tänapäeva inimene saata vibuga metsa, huvitav, kui kaua tal aega läheks, et mõne looma kätte saaks selle vibu abil. Ja tõenäoliselt ka tol ajal, tähendab, ilmselt võis olla hoopis suurem roll igasugustel püünisaukudel ja varitsusjahil ja siis ilmselt võibolla tehti ka ajujahti. Võibolla olid olemas näiteks siis kuhugi metsatukka teatud tõkked üles seatud, ütleme sellid aialaadsed tõkked, et siis jahti pidades siis loomad aeti sinna sisse ja siis oli võimalik ka loomi kätte saada. Nii et püünispaelad näiteks võisid olla väga tüüpilised. Aga noh, nendest kahjuks meil ei ole nagu selgeid jälgi looduses. No Soomes on muuses ka leitud sellised kiviaegseid püünisauke, vähemalt arheoloogid arvavad, et neid on just loomade püüdmiseks siis kasutatud. Nii et selle kiviaja elu mõistmiseks siis peab paratamatult ka arheoloog fantaseerima. Muidugi arheoloogil on ka see hea eelis, kui ta näiteks naaberalade materjali tunneb ja siis igalt poolt mujalt on võimalik ka paraleele võtta. Kas on fantaseeritud kindlasti ka selle üle, et missugune oli see elamu, milles kiviaja inimene elas? Jah, no elamute puhul on ju nii, et on olemas siiski ka mõningaid jäänuseid. No enamasti on neid jäänuseid siis kõige rohkem, ütleme, on sellest kolde asemest, seal kus omal ajal süüa tehti ja toitu valmistati. Ja vahel on siit sealt tulnud ka välja siis jäänuseid, mis aitavad meil selgitada kas või hoone põhikontuuri. No näiteks on veidi maa sisse olnud see põhi kaevatud või on siis posti auke säilinud. Ja nüüd pikka aega on tegelikult loodud selline ettekujutus, eks ole, et kivia inimesed, nemad elasid püstkojas. Aga viimase aja uurimised siin kas või naaberalaadelt siin Lätis, kus on ütleme see kiviaja asula on jäänud siis ütleme sellise niiske ala peale, kus on olnud hiljem siis soisem. Ja seal on ka säilinud puit ja seal on säilinud elamute jäänusid. Ja need näitavad, et tegelikult on juba kiviaja, need elamud on olnud sageli küllaltki keerulise konstruktsiooniga. Seal on võib olla ka püstseinu ja kohati võib olla on seal ka mingid neid palgilaadseid puunotte pandud ka horisontaalselt ja nende kiviaja elamud võivad olla ka koguni siis mitme ruumilised ja no meil on näiteks Narva riigikülast on ka ühe elamu jäänus, et on nagu selgemat välja tulnud, ka seal on näiteks sellel elamu on küllaltki suur ja tal on olemas selline midagi eeskoja laadset ja et kindlasti oli asi keerulisem, aga noh kahjuks jah selle alast informatsiooni nüüd arheoloogilistel kaevamistel tuleb välja suhteliselt harva ja vähe, nii et siin nüüd täiesti kindlaid vastuseid me anda ei saa. Ja mis on jälle väga usutav on ka see, et see nende igasuguste püstkodade osas ja nende elamute osas on läbi ajalu toimunud ikka selge areng, et on ikka järjest on osatud selliseid paremaid ja korralikumaid varjualuseid teha, kus siis sai elada. Täna me sellest ei räägi, et kust on need esimesed inimesed tulnud, aga ma küsiks hoopis seda, et kas meil on otsene pidev side olnud nende esimeste inimestega, et kas näiteks eestlane võib praegu öelda, et ta on nendega seotud väga tihedalt? Jah, võib ilmselt öelda küll. Sellepärast, et kui me veel kord pöördume jälle nende kultuuride juurde tagasi, siis hakkame sellest kundakultuurist peale, siis no kundakultuuri materjaalis ja selle Narva kultuuri materjaalis on teatud seosed olemas. No Narva kultuuri ja kamkeraamika kultuuri vahel tõenäoliselt on ka, kuigi seal on nagu mingid välismõjusid tulnud. Mõnevõra muidugi keerulisem on nüüd siis kamkeraamika, ütleme siis hilisemal järgul siia jõudnud siis nöörkeraamika kultuuriga. See on nüüd üks hästi huvitav kultuur ja nöörkeraamika kultuur on siia jõudnud kusagil umbes 3200 enne Kristust. Seal on nüüd need muutused vähemalt esialgsel pilgul tunduvalt suuremad.
No seda kultuuri on ju varasemal ajal nimetatud hoopis teisiti. Meil on ka kooliõpikutes veel seda nimetatud sageli siis vene kirveste kultuuriks või siis sõjakirveste kultuuriks. No vene kirveste kultuuri mõiste on jah, on nüüd arheoloogid viimasel ajal mitte enam eriti kasutanud. Tähendab, see nimelt see inimese ajab segadusse, selle ajab kõpilasi segadusse, hakatakse seostama venelastega. Ja tegelikult see sõna tuleneb... See on aga hirmutav kultuur, vene kirves. Vene kirves, ei, ta ei ole. Kui inimene teab, et vene on ka, eks ole, paat, siis ei ole ju midagi. Kuigi tänapäeval see vene sõna, tähendab paadi tähenduses, seda on juba noh, peaaegu nagu hakkalt käibelt kaduma. Tunduvalt kohutav on, kui me räägime, et on sõjakirveste kultuuri. Aga tegemist on väga ilusate, hästi lihvitud kirvestega ja nende kallal on muidugi hirmust palju vaeva nähtud, et niimoodi hästi peenetad välja lihvida. Need kirved on muuses ka esimesed silmaauguga kirved, varem tähendab kirveste nagu silmaauke sisse olnud tehtud. Ja kuna nad on nii ilusasti tehtud ja nende tegemist on kogu aeg arvata, et on see silmus palju aega, eks ole, siis seetõttu peetigi neid, ütleme, sõjakirvesteks. Ja kuna seda kultuuri jah, on pikka aega seostatud, et tegemist on siis täiesti uue kultuuriga, uue elanikkonnaga, mis on siis tunginud siia väga laialdastele aladele, no selle kultuuri areaal on hirmus suur, ta hakkab seal peale kusagilt Reini jõest ja Neprini välja ja no siis ütleme see suurem osa sellest põhjapoolest Euroopast ka, kus ta levinud on, suur osa Venemaast, Ukrainast, kus ta igal pool olemas on. Nii et selles on nähtud jah, sellist selle asukates, et võibolla olid kergelt sõjakad ja asustasid, allutasid endale väga